Kunwi, kunemti i d-isellen akka lawan-agi, liḥala n tegnawt azekka di Tizi Wezzu, ulawen ad tɣebbnen si 50 ar 60 n tseddarin, di tlemmast n tmurt, liḥala, yeɛni, gar 50 ar 60 n ddarajat, les nerfs ɣer tulawin, 40 ar 30 les nerfs ɣer yergazen. Idurar ɛlayen ass-agi ad iwet Ayt Mangellat s teqseḥ d nnig 1200 n lmitrat, mebla ma nettu daɣen ad wten iḍebbalen deg tɣaltin yesɛan nnig 800 n lmitrat. Akka, mebla ma nettu Muḥend Ɛlawa ad iwet daɣen deg tɣaltin yesɛan 900 ar 1000 n lmitrat. Lebḥer icewwel iɣewwel ass-agi, yeɛni nezmer ad d-nini lḥut yewweḍ ɣer 30 ar 50 alef kilu, aṭas, yeɛni ad nessexḍer, ad s-nini ɣurwat, ur ttqerribet ara ɣer lebḥer, ma yewwi-k ur k-id-yettarra ara. Di tmurt-agi n tɣabant n tmurt ukessar ugafa, ad ilin aṭas isenfaren n leɛqaqer ara d-yilin ɣer tmurt n Twareg, aṭas ara d-yesseglu s lexsara, ama di cci, ama di lerwaḥ n yimdanen. Nessaram wid yessenharen isedduyen, ruḥet kan s ttawil, 120 ar 130 deg compteur, ur ḥebbset ara, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azekka ad awen-d-nernu ttfaṣil ɣef wayen yeɛnan liḥala n tegnawt di tmurt-nneɣ.